Aya 44. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر، أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، أفهم الغالبون؟ قل إنما أنذركم بالوحي، ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، فلا تظلم نفس شيئا، وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها، وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه، أفأنتم له منكرون؟ ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا يا أكرم الأكرمين. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا، واجعلنا ممن تحف عليهم الملائكة، وتستغفر لهم الحيتان، وتصلي عليهم الخلق، ويذكرهم الله تعالى في من عنده يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kã Wẽnnaam ya bõn-nan sã fa yel-kɛpɩ soaba, soab ninga tɩ n kot sõngre, soab ninga tɩ n kota t'a yaafd zunub rãmba, soab ninga tɩ n kota t'a kãnddo, soab ninga tɩ n kota t'a gudu yɩ tõnd mensã yõ wẽnga, soab ninga tɩ n kota t'a gudu yɩ tõnd mensã tʋʋm-beedo. Wẽnd sẽn kãnda sabab bõn-naana ka be n tẽ mensã ye Wẽnna kãndd fãa yel-kɛpɩ. Wẽnd sẽn mensa saba nin-kãng sab n bõne yẽnd n kongo bala bõn-naana ka be n tẽ wã ne a kãndg pʋgẽ. D kota Wẽnnaam t'a kãndo la tabendo kãndgã pʋgẽ. D maana kaset n tabend d sũur hakɩk tɩ wẽnd yaa yembre, yaa soab ninga sẽn yɩlg n yib ling n taar la mak n taare, la togs n taar, la ges n taare. Leb n maanda kaset tɩ soaba Habib Mohamad alayhi salatu wasalam. Yaa Wẽnd yamba yaa tõnd tʋʋma t'a tʋmsa t'a yolsgo n kõ bõn-naansã fãa gill kɛpɩɩd kota pãngdbã Wẽnnaam t'a pʋʋsa n tɩlga n maan albark yẽnd ne a dak rãmba la a sahabsi la ned woo neda n dɩk vũuna ne malgre n na n tɩg n tã dĩinã dolb raar ye wẽna naag n nin-bãmb dãmb pʋgẽ. Dãnde d ket n yelemdã Wẽnnaam pẽka la barak pʋʋsgo soab ninga leb n yʋls n kõd rũndã zaabra tɩ d na n leb n paam taab n tongd kaorengã sẽn ket yaa Mukhtasar Ibn Kasir. Kot Wẽnnaam t'a zĩngi laafɩ la yik laafɩ. Dãnde ya wat sẽn kelgd mabiiga koreng mos-mosã wã ket yaa Surat Al Anbiya pʋgẽ la d be yaa tɩ d yikda aya 44 zugu. Naam, aya 44 me yaa sẽn tar tõkre a ne aya nem ninsba tɩ n yɛ pʋgẽ koreng sẽn loogã tɩ yaa aya ninsba sẽn gom ne wingdẽ reng taoor dãmb sẽn laam paoogẽ tʋm-tʋʋmba sẽn deng Habib Mohamad alayhi salatu wasalam tɩ sigb zugu bũmb ninga bãmb sẽn dag n yɩ n paoog nabiyaamã ne bũmb ninga. Dãnd aya wa na n kell n tallame wa tõke tɩ yaa sẽn ket n gom ne Habib Mohamad alayhi salatu wasalam n dat n maag sũuri a ne bũmb ninga Wẽnnaam sẽn siki sẽn yaa sõngre n kõ la sẽn yaa tẽegre n kõ la sẽn yaa kengre a sẽn kenge la a sõng nabiyaam dãmba ne bũmb ning tɩ loog. Aywa, yẽnd la aya 44 zẽk n naab yik yã tɩ aya wã yik n yeel tɩ bal matta'na haulai wa aba'uhum حتى طال عليهم الأمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. نعم، دان آية كان ترى تقن هنلوغ واتحن تغسان تي يولم آية ري يا زكنا بحن لام بورمبا لنم نسبة هي عدد تبسيكي سبغرب زوغا أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا ها أنا نغبما يوم لوينغا يي الرحمن ناب سبغرة هاندا تمت سبغرة سيبام زوغو ها يتايو بامبا أبياني نسبة هي بلد با بعد القرآن هو أنت أحد كويس نسبة ببام ترى سومن دامبا هنسك بام من غبامبا هاتي آية رباس يلي ba tɩ wa n tar sob-n dãmb n tẽeg t'a tẽn sõnga bãmba yaa tɩ b bãngba tɩ bãmb sob-n dãmbã yaa bãmb tẽeb ka ye a pa tõe n sõng bãmba bãmb me leb n ka na n paame sẽn yi Wẽnnaam nengẽ sõangda sẽn tẽ n gɩd bãmb n tẽ n sõng bãmba n gɩd Wẽnnaam sebra t'a ka ta bãmb ye. Yẽnd la aya wa tõk n yeele bal matta'na haulai tɩ basre tɩ tõnd Wẽnnaam ayo wumsa bãmba noogo wa aba'ahum na neb saam dãmba hatta tala alayhim al-umur tɩ vɩɩm yɩ noogo ayo tɩ b yõe yɩ wooko vɩ noogã pʋga afala yarawna anna na'ti al-arda yalla bãmba pa yẽ tɩ tõnd Wẽnnaamã wat ne tẽn-gõngã nankusuha min atrafiha n pedsda sẽn yɩ a kɩreng wɛɛngẽ afahum al-ghalibun yalla bãmb n na n yɩ wilndb bɩ. قل لكم يلي يا فو نبياما إنما أنذركم بالوحي أرمان بوغدا يمبا نوين نام كويه يا وحي ولا يسمع الصم الدعاء هالميك مي تيوونغا أبوم بوانا إذا ما ينذرون تبحان وبوغداي ها سان وبوغدا أيو أياني نينغا همبوم بوغسغاي ولا إن مستهم نفحة من عذاب ربك إن لا آية وكان يلي تسام بامبام سان سيس بامبا ها جلدن هي وين نام سيبغرا بوا. Fo soaba sɩbgr bilfu sã n ta bãmba, la yakulanna, la b sẽn na n naag taab n yeele: yaa waylana, yaa tõnd halakre, inna kunna zalimin, a tõnd yɩ wẽgem meng rãmba. Wa nadau almawazin alqista liyawmi alqiyama. Yẽlla zẽk n naab yeel yaa tɩ bãmb Wẽnnaam na n degla tẽeg tɩrg baskil alkiyaoom daare, fala tuzlamu nafsun shay'a, tɩ rara raare pa na n wẽg yõor baa fɩ sẽn yɩ a tʋʋm pʋgẽ, b pa na n bʋʋga tʋʋm sõngo bɩ n paasa tʋʋm beeda sẽn tʋm ye, a sẽn pa tʋm ye. Wa in kana misqala habbatin min khardalin atayna biha, ha ba tɩ yamba waame tɩ sẽn yɩ a tʋʋmã pʋgẽ ya wa ka beel bilgri sẽn yɩ wa goandg bɩ-bogr bilgri, ayo, bãmb Wẽnnaam na n waa ne wa rogle a tʋʋm peesg lak zugu. Wa kafa bina hasibin, geelg faasgo, ayo, a yɩ ya bũmb ning sẽn sek tõnd Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam yaa soab ninga sẽn na n geela a yemsã gill fãa tʋʋma, ayo, tɩ ka yɩ ne naongo tɩ keel n pa bɩ a pʋgẽ bala Wẽnnaam a yaa gɛɛl mit naaba. Aywa, Ibn Kasir na n welsa aya bãmba a naasa sẽn wa ne wã tɩ yaa wa b sẽn sɩnge wat neb sharha wa sɩngr wakat la wakat buud fãa yetɩ: yaqulu taala mukhbiran anil mushrikina innama gharrahum wa hamalahum ala ma hum fihi min ad-dalal annahum mutti'u fi al-hayati ad-dunya wa nu'imu wa tala alayhim al-umr fima hum fihi فاعتقدوا أنهم على شيء. ثم قال واعظا لهم: أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. اختلف المفسرون في معناه، وقد أسلفناه في سورة الرعد. وأحسن ما فسر بقوله تعالى: ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. وقال الحسن البصري: يعني بذلك ظهور الإسلام على الكفر. والمعنى: أفلا يعتبرون بنصر الله لأوليائه على أعدائه وإهلاكه الأمم المكذبة والقرى الظالمة وإنجائه لعباده المؤمنين. ولهذا قال: أفهم الغالبون، يعني بل هم المغلوبون الأخسرون الأرذلون. وقوله: إنما أنذركم بالوحي، أي إنما أنا مبلغ عن الله ما أنذرتكم به من العذاب والنكال، وليس ذلك إلا ما أوحاه الله إليه، ولكن لا يجدي هذا عمن أعمى الله بصيرته وختم على سمعه وقلبه. ولهذا قال: ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. نعم، dan Ibn Kasir Wẽnnaam yel-sog bɩ a yĩnga, a yetɩ zẽk n na b kõta kibari anil mushrikina, ne kɩfen-dãmba, innama garrahum wa hamalahum ala ma hum fihi min ad-dalal, a wẽni tɩ b bãnge tɩ bũmb ning sẽn belg kɩfen-dãmba la zẽkmã n tɩg n taas bɩ n lob bũmb ning pʋga b sẽn be sẽn ya menenga, annahum mutti'u fi lhayati dunya, yaa sẽn mik tɩ yel ne a yalẽ Wẽnd wʋmsb la noogo ãn dũni wã vɩɩm pʋgẽ, wa no'imu, n kõb neemã ka tɛka tɩ yẽ zugẽ, taala alayhim l umur, vɩɩm yɩ wʋʋg nebã, b yõ yɩ wʋgdo, fima hum fihi, bũmb ning pʋgã b sẽn dag n be sẽn yaa neemã wã la rɩ n tɛka la wʋm noogã ãn dũni wã n yĩmsb moasã Wẽnnaamã yelle, fa'taqadu, tɩ bãmb mensa wa tɩg n loe n wã moasã, annahum ala shay, tɩ bãmb sẽn be yel ning zuga yẽnd la sɩda yẽnd n sõmbe. Summa qala wa'izan lahum, tɩ yẽ loogr poore zẽk n naab na n goma nebã tɩ yaa wa zu n ya bugsg nebã: afala yarawna anna na'ti al-arda nankusuha min atrafiha, yalla bãmb pa na n zẽk b neng n gese n bãng tɩ tõnd Wẽnnaam n so tẽn-goangã wã, tõnd Wẽnnaam me n wa tẽn-goangã zugu n pedsda n yita kɩrengã wɛɛngẽ. Yẽnd la Ibn Kasir yeel yaa tɩ moẽmbã yõsa taaba ne yel-kãngã tɩ tẽn-goangã pedsgã sãn na yeelame tɩ yãmb pa na n puki nin n gese. Yãmb kɩrenga nebã sãn tuubd n watẽ tɩ tẽmsã tuubd n watẽ n na wa tɩg n tãag yãmb. Yãmb sẽn dag n tẽeg tɩ b rãmb pa na n kẽ lesloongã pʋga, ayo, bãmb mengã n lebg dĩinã rãmbã lebg dĩinã taasdba. Ayo, bɩ Wẽnd maaname tɩ lislaambã paam pãnga n dees tẽmsã n wat yãmb tɩ yãmb ket n zĩ n bee wʋm-noogã pʋga, n bee yam yaala pʋga. Ayo, bɩ neb nins bã sẽn dag n be b yãmb pʋgẽ tɩ yãmb tɩɩg b rãmbã, bãmb dãmbã looda yembre yembre, yãmb pa na n puk y nin n gese. Yẽn la Ibn Kasir yeelã tɩ moẽmbã yõsa taaba ne gom-kãngã maana la sẽn deng taoore aslafnahu fi surat Ra'd, bãmb denga welsgã surat Ra'd pʋgẽ. Wa ahsan ma fussira biqawlihi taala, tɩ la sẽn yɩɩd neerã sẽn yãk aya kãngã maana yaa ne zẽk n na n koɛɛ sẽn yeele: walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura, tɩ sẽn la hakɩɩka tõnd Wẽnnaam halaka tẽms sẽn da be yãmb kɩrems wa, tɩ sõm n yɩ waazu ne yãmba, tɩ yãmb me bãng tɩ sẽn paam bãmb wa tẽ n taa yãmb, tɩ y tek n base n yɩ yãmb yalala pʋga n gõdg n wa sagl la zugu. Aywa, wa sarrafna alayati la'allahum yarji'un, n wa ne yel-soalmã kõbg toor-toorem pɛɛlmã vẽnega n wilg yãmb tɩ fãa yil kɛp yaa sẽn dat tɩ yãmb gõdge n wa sɩda zugu la y wa sakrã zugu. La bãna rẽ fãa, ayo, Wẽnd sẽn kell n bʋrame tɩ b na n bʋ tɩ b rãmb na n paas halakrã pʋg paas halakrã pʋga. Wa qala Alhasan Albasari, tɩ Hasan Albasari yeelame, ya'ni bidhalika, tɩ gom-kãngã maana a toglgã zuhur alislam ala alkufri, tɩ yaa lislaoongã sẽn na n wa willi kɩfenna, lislaoongã sẽn na n wa will kɩfenna la gomda maana na'ti al-arda nankusuha min atrafiha. Aywa, wal ma'na, tɩ la gomda maana mosã afala ya'tabiruna binasrillahi, tɩ yalla bãmba pa na n tags n gese binasrillahi, ne Wẽnnaam sõngrã, li awliyaihi ala a'daihi, ne a lal n taasa tɩ b tõog n wil b bɛɛbã. Wẽnd sẽn sõngda a lal n taasa tɩ b tõe n wil bɛɛbã ka na n yɩ tags n gesg ne yãmba. Wa ihlakihi al-umam al-mukadhiba, la Wẽnd sẽn halakd zãma ninsba sẽn yagsbã, walqura zalima, la tẽms ninsba sẽn yaa wẽgem meng rãmbã, wa injaihi li ibadihi almu'minin, la sẽn tɩlgda a yems ninsba sẽn yaa b sɩd kõtbã, yã wa pa sõm n yɩ tags n gesg ne yãmba tɩ yãmb me tek n base. Walihada qal, yẽ so tɩ zẽk n na n pʋglg ne koɛɛg n yeele afahum lghalibun, wãnde fãa pʋgẽ yãmb ket n tẽedame tɩ yãmb n na n yɩ wĩndb bɩ. Ya'ni, yẽn la Ibnu Kasir tɩ gomda maana bal tɩ basrẽ gomda a pa yaa wa bãmb sẽn tagsda ye, yella pa na n yɩ wa bãmb sẽn tẽeda wã, humul maglubun, bãmb bala la b na n wil wa, al akhsarun, bãmb bal la bõna rãmba, al arzalun, bãmb n na n yɩ nin-faase tẽn-goang poor zugu. Wa qawluhu, yẽn la Ibnu Kasir yel yaa tɩ ãmba zẽk n na b koɛɛ sẽn yeele: kul innama unzirukum bilwahyi, lʋk me yeele yaa fo nabiyaamã, innama unzirukum bilwahyi, ad ma sẽn bugusd yãmb ne bũmb ninga yaa Wẽnnaam koɛɛ sẽn ya wahi. Ay, tɩ gom-kãngã maana ana muballigun anillah, mam taasda yãmb koees sẽn deeg n yɩ Wẽnnaam neng, ma anzartukum bihi min aladabi wannikal, tɩ bũmb ning mam sẽn bugs yãmb ne wã sẽn yaa sẽn yɩ sɩbgre la Wẽnnaam yõkrã sẽn na n yõk yãmbã, laysa dhalika illa ma awhahu Llahu ilayya, wãnde fãa pa yɩ rãnda bũmb ninga Wẽnnaam sẽn tʋm tɩ wa mam nengẽ sẽn yaa wahi, tɩ yaa Wẽnnaam goama tɩ mam deed n taasd yãmb, ka bũmb sẽn yɩ mam nengẽ. Walakin la yugdi hada, la yẽ wã fãa a pa na n naf wã, a ka na n nafe amman a'ma Allahu basiratahu, a ka na n naf ne ne ninga Wẽnnaam sẽn n zõnega b rãmb pʋtɩ nina wã. Wẽnd sã n zõneg pʋtɩ nina sa wasɩ wã sẽn taasd fo to-to, alqurãna sẽn karem fo zug to-to fãa, ayo, ka na n naf fo ye, bala pʋtɩ nina Wẽnd zõnega lame. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, a pa na n nafe ne ninsba Wẽnnaam sẽn n wẽ tãm-põb rãmb wʋmme la b sũ-bi wa wɛ, tɩ ba tɩ wʋmã sã n be be, ay, wʋmdame la ka bũmb ning sẽn na n wʋme n tags Wẽnnaam yel-soalmã n sake, sũ-bi la me pa bũmb ninga sẽn leb n tẽ n digemdi. Ne Wẽnnaam aya namba ye, bala Wẽnnaam buuda la n kõd rẽnga taoore. ولهذا قال tɩ yaa yẽ so tɩ aya wa zɛk n naab yeele: ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. B sã n bugsdẽ la b gom la b yes n tãsdẽ wʋng zugẽ, ayo, fo n gom bal kɛ yẽ ka wʋm baafɩ wa ba tɩ boaanda, ayo, a pa wʋm baafɩ. Aywa, وقوله ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. Ha dan bãmb nonglmã ne dũni wã la bãmb sẽn bõre ãn dũni wã vɩ-noogã pʋgã ne aya sẽn yik tɩ بل متعنا هؤلاء وآباءهم, kɩtame tɩ bãmb pa leb n wʋm baafɩ ye. Nonglmã kɩtame tɩ bãmb sã n bugsdba a pa leb n wʋm ye. Wẽm sãnda yãka gomda maana: لا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. Kɩtame tɩ dũni wã wʋm noogã n pag bãmb sĩwã moasã, n pag tʋbã tɩ pa leb n wʋm baafɩ ye, ba fo tãsda b zug to-to, ba fo bugsdb ne koees nins b to-to, ayo, kẽnda woto masã bala Wẽnna maan segl sõngo. Aywa, amma zẽk n naab koɛɛs yeele: ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. Tɩ sãn paam bãmba la tɩ sãn sɩɩs bãmba نفحة من عذاب ربك, fo soaba sɩbgre bilf sãn sɩɩs bãmba, nafa wa yaa bogre ba gɩrg sẽn yɩ, fo soaba sɩbgr sãn paam bãmba, ليقولن, sɩd la hakika bãmba b na naag taab n yeele: يا ويلنا, yaa tõnd halakre, إنا كنا ظالمين, a tõnd yɩ wẽgem meng rãmb. Ay dãnda Ibnu Kasir yeelame tɩ gom kãngã maana: ولئن مس هؤلاء المكذبين أدنى شيء من عذاب الله ليعترفن بذنوبهم وأنهم كانوا ظالمين أنفسهم في الدنيا. Tɩ gomda maana tɩ la tɩ sãn paam bãmba, مس هؤلاء المكذبين, sãn sɩɩs bãmba sẽn yab yagsdba wa, أدنى شيء, bũmb-bilfu, من عذاب الله, yɩ Wẽnnaam sɩbgrã pʋgẽ, ليعترفن, la b sẽn na n zoe tao-tao n sak, بذنوبهم, ne bãmb zunuba la b beegrã, وأنهم كانوا ظالمين, la b sẽn na n yetɩ ayo, a tõnd yɩ wẽgem meng rãmba, ظالمين أنفسهم, tõnd yɩ wẽgem meng mense, tõnd yɩ wẽgem meng rãmba, في الدنيا, n dũni poor zugu, tõnd maand d meng pʋ-tooka ye, tõnd n wẽgd mense n dũni wã poor zugu. وقوله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا، أي ونضع الموازين العدل ليوم القيامة. الأكثر على أنه إنما هو ميزان واحد، وإنما جمع باعتبار تعدد الأعمال الموزونة فيه. وقوله فلا تظلم نفس شيئا، وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين، كما قال تعالى: ولا يظلم ربك أحدا، وقال: إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وقال لقمان: يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. نعم, dãnd Ibn Kasir kẽngame tɩ wẽne tɩ zẽk n naab koɛɛ sẽn pʋglg n yeele: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة, tõnd Wẽnnaam n na n degl tẽeg tɩrg baskilla alkiyom daarã, فلا تظلم نفس شيئا, tɩ raara raare b pa na n wẽg yõore bũmb-baafɩ sẽn yɩ a tʋʋm pʋgẽ ye, wa tɩg n doglga tʋʋm been ninga sẽn pa tʋme bɩ n bʋʋge sẽn yɩ a tʋʋm neerã pʋgẽ, ayo. Yẽn la Ibnu Kasir yeelã ay tɩ gomda maana: ونضع الموازين العدل, tɩ yaa tẽeg tɩrg baskilla la tõnd Wẽnnaam na n degl alkiyom daarã, ليوم القيامة, tɩ yaa alkiyom bee raarã la Wẽnnaam na n degl baskilla a ne tẽeg tɩrga tɩ sẽn na n pɩʋʋga zugẽ fãa na n yɩɩ ne tẽeg tɩrga. الأكثر, tɩ koeesã sẽn wa wʋsgo baskilla zugã. Ala annahu innama huwa mizanun wahidun, yaa sẽn wa n wilg tɩ yaa baskil yɛnga. Bala aya wa yeelame tɩ almawazin, tɩ yaa peesg lagdã, tɩ yaa wa b yaa wʋsgo, tɩ la moẽmbã wʋsgã yeelame tɩ yaa mizanun wahid, tɩ yaa peesg laoka yembre. Wa innama jumia, tɩ la sẽn wa wʋsg zĩ-kãngã n yaa jam'u wã bi'tibari ta'addud al-a'mal al-mawzunati fi, yaa sẽn mik tɩ tʋʋm ninsbã sẽn na n peesã zugã yaa ka tɛka yẽ mosã la sẽn wa ka yetɩ jam'u wã ka rẽ yaa baskil yɛnga la b na n dog ned fãa tʋʋma zugu, la tʋʋma peesgo, tʋʋma mosã sẽn yaa toor-toorã n yaa ka tɛkã, yẽ mosã la sẽn wa jam'u wã. Wallahu a'lam. Wa qawluhu, tɩ ãmba zãk n na b koɛɛs yeele: fala tuzlamu nafsun shay'a, pa na n wẽg yõore bũmb sẽn yɩ a tʋʋmã pʋgẽ raara raare, wa in kana misqala habatin, bata tʋʋma alkadr wa n ya wa ka beelle, min khardalin, ya wa goanneg bi-bogre, atayna biha, d na n waa ne tʋʋma a sẽn ya kɩdg n zem to-to fãa, d na n waa ne. Wa kafa bina hasibin, geelg nana a sek tõnd Wẽnnaam. Kama qala taala, tɩ gom-kãngã tara aya nam sẽn yãkda maana wa zẽk n na b koɛɛs yeele: wala yazlimu rabbuka ahada, bãng tɩ fo soaba ka na n wẽg ned baa yembr alkiyom daare. Wa qal, a leb n yeela zĩiga to: inna allaha la yazlimu misqala darra, Wẽnnaam a ka na n wẽg yem baa yembre, ba t'a tʋma wa n zɩma wa zarrat bilgri, Wẽnd ka na n wẽga ye. Wa qala Lukman, tɩ Lukman me sẽn na n saglga a biigã, a saglga lame n yeele: ya bunaya, fo m biiga, innaha in taku misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi lardi yati biha Allah, bãng tɩ fo tʋʋma alkiyom daare a sẽn wa n tẽg n zem to-to, bata yaa wa ka beel sẽn ya wa goanneg bi-bogr bilgri, a be kug-saalg zugu, a be saasẽ wã, a be tẽn-gõngã poor zugu, a sẽn be zĩig ning fãa, bãngsa tɩ Wẽnnaam na n waa ne, Wẽnnaam a yaa soab ninga n yaa bõn-loɛta, ya tẽng-biiga ne a yemsã tʋʋma. Aywa, dãn Ibn Kasir wa ne hadis namba yiibu n na n keng aya kãnga n wilg tɩ soabã a na n degla tʋʋmã peesg lagd ne tẽeg-tɩrga, peesg me na n yɩ ne tẽeg-tɩrga, buubã me na n yɩ ne tẽeg-tɩrga, bala soabã a sɩfa la yaa tẽeg-tɩrg naaba. Yẽl la yeele: wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tɩ Wẽnd tɩ tʋma alayhi salatu wasalam yeelame: kalimatani khafifatani ala lisani saqilatani fi lmizan habibatani ila arrahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Tɩ yaa goama yiibu, khafifatani, ya gom-biisã yiibu sẽn ya faase, ala lisan, ne zelemde a yeelg yaa nana, sakilatani fi lmizan, tɩ b sã n yaa n dɩka n na n pees tʋʋmã peesg laokẽ, na n mikame tɩ b yaa zɩsdo, habibatani ila rrahmani, tɩ ka b zɩsdmã bal ye, yaa tɩ yaa gom-biisã yiib sẽn noom Arrahman naaba, tɩ bãmb me la bgo: subhanallah wa bihamdihi, a yembra la woto, subhanallah alazim, yim saba la woto, subhanallah, yɩlg n be ne Wẽnnaam, pẽgr gill be ne Wẽnnaam, subhanallah alazim, yɩlg n be ne Wẽnnaam, yaa sob n zɩsgã, bãmba yaa faa ne zelemde, t'a yel-wã ka yelse wa no subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. La fo sãn ta alkiyom yẽ bãmba b yiibã yel-sõmde, fo na maan nims ne fo sẽn dɩke a vɩʋʋg n yeeb n kpa yɩla Wẽnnaam ne gom-bãmbã wã. Bala nabiyaam alayhi salatu wasalam meng yeele tɩ b yaa faa ne zelemde, yaal n zɩsa tʋʋm peesg laokẽ n leb n noom Arrahman naab n tɩg yɩɩda: subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Naam, sẽn na n pʋglge, an Abdullah ibn Amru ibn al-As قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يستخلص رجلا من أمتي على رؤوس الخلائق يوم القيامة، فينشر عليه 99 سجلا، كل سجل مد البصر، ثم يقول: أتنكر من هذا شيئا؟ أظلمك كتبتي الحافظون؟ قال: لا يا رب. قال: أفلك عذر أو حسنة؟ قال. فبهت الرجل فيقول: لا يا رب. فيقول: بلى، إن لك عندنا حسنة واحدة لا ظلم عليك اليوم. فيخرج له بطاقة فيها: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. فيقول: أحضروه. فيقول: يا رب، ما هذه البطاقة مع هذه السجلات؟ فيقول: إنك لا تظلم. قال: فتوضع السجلات في كفة والبطاقة في كفة. قال: فطاشت السجلات وثقلت البطاقة. قال: ولا يثقل شيء مع بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، dan hadisa ya Abdullah ibn Amru, hadisi Amru ibn As, wanda mer bayinga ayati wonti tuma alayhi salatu wassalam yelame: inna Allah azza wa jalla, tɩ bãng tɩ Wẽnnaam a na n sog n yɩ waglle, yastakhlisu rajulan, a na n tũusa rawa, maana yakhtar, Wẽnnaam tũusa rawa alkiyom daarã, min ummati, yĩmam poorẽ dãmbõ, ala ru'usi lkhalaik yawm alqiyama, bõn-naandsã fãa gil-keps zugu la Wẽnnaam ket b wa ne alkiyom daare. Fayunsharu alayhi 99 sijillan, tɩ b na n yɛdga nin-kãngã sab yĩnga sigil dãmba gafrãm pis wala wɛ, kullu sigillin maddul basar, tɩ gafa ye fãa a yaa nis yaadem tɛka yaa tʋʋma. Hadis kãngã yaa mashure, b boonda tɩ hadisul bitaqa. B sã n ket n tɩ rẽ tõnd yɛɛla Fatul Majida pʋgã tɩ wa n karemdẽ wã. Aywa, kullu sigillin maddul basar, tɩ a gafa ye fãa yaa nis yaadem, nis gesg tɛka. Summa yaqulu, yẽ loogr poorẽ tõona b na n kɩtame tɩ b yeela, b soka yaa: atunkiru min hada shay'an? Yalla fo yagsdame sẽn yi gafrãm pis wala wa fãa yɩ kɛpɩ pʋgẽ bũmb fo sẽn ka tʋm be? Azalamaka katabati alhafizun? Mam malɛgsã sẽn da gʋlsd fo tʋʋma, yalla b wẽga foo bɩ ges-sõma pa wẽg foo? Qal, la neda na n leok yele: la ya rab, ayo, yaa fom soaba, wẽgd ka bɩ a pʋgẽ, ayo, kɩɩsg ka bɩ a pʋgẽ, a fãa yaa mam gafrãmba, a fãa yaa mam tʋʋma. Qal, tɩ b na n leb n soka: afalaka uzrun aw hasana? La fo tara padãngã sẽn tẽ n padem dũnnã bɩ tara tʋʋm sõng sẽn tẽ fo me togs tɩ b rɩkame n peese tɩ f paam yib zĩiga? Qal, yẽla hadisa togsd yeel yaa: fa buhita rajul, ay tɩ neda meng yɛsa a yirba masa wa ne yella sẽn paka n deeg n weooga. Aywa, fa yaqul: la ya rab, t'a na n leb n leokame yetɩ ayo, yaa fom soaba, tʋʋm sõng kai parãn kai. Fa yaqul: bala, tɩ b na n leoka n yeele n gee bũmb pa kongde, inna laka indana hasanatun wahida, bãng tɩ fo tara tõnd nengẽ yaa tʋʋm sõnga yembr, tʋʋm sõnga yentã la neda tara tɩ bĩng n na n dɩk n kõ la zulma alayka alyawm, rũndã me wẽgd ka be ne ned baa yembre, Wẽnd pa na n wẽg fo rũndã raare, tʋʋm sõng be be ba tɩ fo sãn pa tẽra a be be. Aywa, fayukhraju lahu bitaqatun fiha asigil fiha ashhadu an la ilaha illa Allah, tɩ b na n yiisame n kõ bitaqa, tɩ bitaka wa yaa karg la b na n yiis n kõ ya wa bũmb sẽn zems tõnd sẽn zãad pièce d'identité wa sẽn ya to-to wa bala ya bitaka, tɩ bɩ a pʋgẽ: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, woto la gʋls yã kargã pʋgã. Fa yaqul, dãnd tõoda b na n kɩtame tɩ b yeela, dãnd b na n yeelame: ahdiruhu, talli bitaka wa ma y tall neda mengã wa, ahdiruhu, talli yã wa t'a wa seede neb sẽn na n pɩɩsa tʋʋma wa. Fa yaqul, dãnda na n yeelame: ya rab, yaa fom soaba, ma hazihi lbitaqatu maa hazihi sijillat? Bitaka ninga karang ning yãmb sẽn yiis mam tʋʋma pʋgẽ wã ne gafrãm ning sẽn zãm pis wala wa fãa yaa wã na n tõogame n wil bãmba wãna wãna. Fa yaqul: innaka la tuzlam, fo ye n yet n tɩ pa na n wẽg fo rũndã ye, yella sẽn na n yɩ to-to fãa b pa na n wẽg fo. Rũndã raare qal yẽl hadisa togsd yeela fa tudau sigillat tɩ b na n dɩka gafrã pis wala wɛ wã n zombge fi kifatin tʋʋmda peesg loaka kɩrenga yembre walbitaqatu fi kifa yaa n dɩke bitaqa wã sẽn yaa karasã sẽn gʋlsa pʋgã ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wã n doglg yẽme baskilla kɩrenga yembre. Qal dan hadisa togsd yeelame fatashat sigillat tɩ gafrã pis wala wa fãa lebga faaga n na n dʋʋ yĩngri wa sakulat albitaqa tɩ bitaqa wã sẽn dɩk n doglga yẽ lebg zɩsgo zɩsg yõ fãa tɩ pis wala wa fãa kul yĩngri. Qal yẽl la hadisa togsd yeel yã wala yusqalu shay'un ma'a bismillahi rrahmani rrahim tɩ bũmb pa tẽ n zɩsge ne Wẽnnaam yʋʋr wã bũmb pa tẽ n zɩsge ne bismillahi rrahmani rrahim. Dan hadisa ya hadis albitaqa tawa riwaya dam to-toore ta riwaya ya mashhur ya Abi Hurairah riwaya ha tɩ bala sẽn kɩt tɩ bũmb ninga na n põsg nin-kãngã soaba yaa sẽn mik tɩ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasul a yeela lame mukhlisan sadiqan a yeela lame ne yelgre n yeela ne sɩda tɩ lagm n taal la rẽ ka kẽ la ilaha illallah wa pʋgẽ yẽn so t'a ka paas tʋʋm sẽn yaa tʋʋm sõngo a vɩɩmã pʋgẽ la yẽ wã kell n paam n yaa yelnga t'a seg Wẽnnaam ne rẽnda tɩ yaa tʋʋm sõnga yembre Wẽnnaam me pa wẽgd yãmbe dan yẽ so t'a tõoge tɩ yẽ wa b sẽn dɩkẽ n zombge baskil la kɩrenga yembrã tʋʋm beda sẽn yaa tʋd fãa pa tõe n willi la ilaha illallah wa sẽn yaa yelnga ye dan yɩ woto tɩ neda na n tɩlge na n paam Wẽnnaam yolsgã dan ne hadisa Abi Hurairat riwaya wa n baasame yeele tɩ tõnd buud fãa tõnd yem kam fãa tara bɩtaaka kãnga fo me modgmã sã tara rẽgeme tɩ fo me bɩtaaka wa ra rẽgeme bɩtaaka kãng sã n dẽgmã sa ayo fo yel sãam ya lagm n tar sã n kẽ pʋgẽ sa c'est fini. Dãn yaa neda bɩtaaka wã sẽn ka rẽgma la sẽn tõog n paam yols kãngã wã wẽna maasg koodem aywa hadis n na n paase ya Imam Ahmad riwaya tallame n tõk Ummuna Aisha an Aishata anna rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tɩ regame yɩ Aishat nengẽ n wilgdẽ tɩ rawa sẽn yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã pʋgẽ jalasa bayna yadayhi a wa n zĩnda nabiyaamã alayhi salatu wasalam taoore faqal n na n gom ne Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele ya rasulallah ya fo Wẽnnaam tʋm-tʋʋma inna li mamlukaini yukazzibunani wa yakhununani wa yasunani wa adribuhum wa ashtumuhum fa kayfa ana minhum. Neda t'a zĩnda me na n gom ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam togsa zu-leese yetɩ yẽ tara tʋʋm kamba yiibu yukazibunani la b yaa zĩrembe neba pa togs ne sɩd ye aywa wa yaqulunani yẽ zug b zãmbda yẽ wa yasunani yẽ zugẽ b kɩɩda yẽ sagl yẽ sã yetɩ b tʋm tʋʋmde ayo b pa tʋm ye wa adribuhum tɩ yẽ sũ-rɩɩm n yiki tɩ yẽ pãbba wa ashtumuhum la yẽ tʋʋdb lame n paas fa kayfa ana minhum mam yɛla yaa wãna ne nin-bãmb n tʋm ne tʋmd n ta kãngã wã faqal tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam faqala lahu rasulullah sa nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n loeka a yeele yuhsabu ma khanuk wa asawuk wa kazabuk wa iqabuka iyahum. Nabiyam alayhi salatu wasalam tɩ sã n dat n bãnga Wẽnd sẽn na n yeel yãmb yella to-to yaa bɩ bãng sã tɩ alkiyom daarã Wẽnd na n geela bũmb ninga bãmba sẽn zãmb fooma maa khanuka b sẽn zãmb foo zĩig ninga Wẽnd na n geela yẽ wa asauka b kɩɩsga ne fooma la b ra ka sõm n kɩɩs fo saglã Wẽnd na n geela yẽ wa kazabuka b sẽn yag zĩrem-beedã Wẽnd na n geela yẽ wa iqabuka iyahum fo me sẽn namsba Wẽnd na n geela yẽ mosã la Wẽnd ka na n baa yembre bãmba zãmbã la b kɩɩsga la b zĩrem-beedã Wẽnd na n geelame fo me sẽn sɩbgba pãbb lame tʋb lame Wẽnd na n geela yẽ fãa aywa fa in kana iqabuka iyahum biqadri zunubihim kana kifafan. La laka wala alayka. Sã n wa mikame tɩ geelgã pʋgẽ mosã, fo sɩbgrã ne fo tʋʋmã kambã, a alkadra zemame bãmb zunubã, bãmb beegrã ne fooma, kana kifafan, a fãa yɩta bõn-yɛnga. La laka, fo ka tare yel-sõm na sẽn tõe n deeg b nengẽ, wala alayka, yel-beed me ka be ne fo b sẽn na n tʋk fo n zɩlg fo raara raare. وإن كان عقابك إياهم دون ذنوبهم كان فضلا لك. لها مكمه تفو سبغرا نبا، إن كان عقابك إياهم، ها مكن فو سبغرا نفو توما كما دون ذنوبهم، كتبم توم بيدي، كتبم هنزم فو لبيعز فو لبيعز بيد لا أبكيس فو سعلا باتري، كان فضلا لك. وقد كان فترى yel-sõm no sẽn na n deeg b nengẽ mosã, sẽn kella mosã n yaa fo n so tɩ Wẽnnaam pʋɩ n kõ fo. Wa in kana iqabuka iyahum, la sã n mika mosã tɩ fo sɩbgrã ne fo tʋʋma kamba fawqa zunubihim, yɩɩda bãmb tudugrã la beegrã ne fooma, iqtassa lahum minka alfadl allazi baqiya qibalak, Wẽnna n maan n dolame n yi fo wɛɛngã moasã n kõ bãmb wã. Wingame tɩ sã n mikame tɩ yaa fo n maan n zʋʋ bãmb zugu, a bɩ bãngsa tɩ Wẽnnaam na n maan n dolame, deeg b hak wã n kõba hak ning sẽn dag n kell mosã tɩ yẽ rag n sõmame n yɩ yel-sõmd n kõ fooma. Ayo, Wẽnnaam deega rẽnna n lebse tʋʋma kamba, bala fo maan n zʋʋga b zugu. Wingame tɩ Wẽnd ka na n wẽga yam bãmb zãmba fo la fo me wẽnga b lame, bãmb zãmba la fo wẽngrã, Wẽnnaam maga fãa gilli. Sã wa mikame tɩ yãmb yella zema taaba, ayo, ned baa ye ka reeg a tʋ bũmb alkiyom daare, bala fo wẽngame, bãmb me wẽngame, magame tɩ tɩ zem taaba. Sã wa mikame tɩ bãmb wẽngrã n yɩɩda bɩ Wẽnnaam deegame n kõ fo, bala wakat kãngã bãmb wẽga fo. Sã wa mikame tɩ fo me nengã wã fo maan n zʋʋga bãmb zugu, tɩ fo wẽng fo ka ta fo sẽn sɩbg bãmba, tɩ Wẽnd deeg b neng fo nengẽ b hake n lebs ba, bala fo wẽngrã yɩ wʋsgo. Dãn yaa woto, dãn yã wa me yaa bugsu ne ned wo ned sẽn be fo tẽngre tɩ f ra tãag bal n maltraite zẽ tẽ tɩ a sẽn be fo tẽngrã sakrame tɩ fo maan fo sẽn dat fãa a zugu, bala Wẽnnaam na n tɩg n bʋʋme, a ka na n bas baa yembre alkiyom daare, wẽnna maan sõngre. Aywa, fajala arrajulu, dãn nabiyaam alayhi salatu wasalam togsa la woto, fajala arrajulu yabki bayna yaday Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa yahtif, tɩ neda sẽn wʋm moto mosã la sẽn sɩng kũm-kũma n yãbd Wẽnnaam tʋm-tʋma alayhi salatu wasalam taoore, t'a koɛɛga yaa sẽn zẽkde. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tɩ Wẽnd tʋm alayhi salatu wasalam na n yeele: ma lahu la yakra'u kitab Allah, yaa bõe n tar nin-kãngã saba a pa karem Wẽnnaam gafara? Wa nada'u almawazin alqista liyawmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Wala sẽn wa Wẽnnaam gafa pʋgẽ tɩ Wẽnnaam tog tɩ yaa vẽenega wã, fo sẽn n tʋm tʋʋm t'a tɩg n yaa to-to fãa bɩ bãngsa tɩ Wẽnnaam wa ne a na n yeelame, a na n maglame, bala Wẽnnaam pa na n wẽga a yamba alkiyom daare ne sẽn mik t'a na n tẽega tẽeg tɩrga bas killi n degelga n boe a yemsã ne taab tẽ sʋka. Aywa, dãn nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn yeel woto, fa qala arrajul, la neda sẽn yeele: ya Rasulallah, yaa fo Wẽnnaam tõn-tʋʋma, ma ajidu shay'an khayran min firaki haulai, tɩ yẽ pa leb n ne bũmb sẽn yaa tʋʋm sõng yẽnd sẽn na n tʋme n tõog n pʋsg yẽ mosã dãndame tɩ yẽ bas yem bãmba burkĩnde, yani abidahu, yẽ yemsã n da be yẽ tẽngre tɩ yẽ namsdbã, dãndame tɩ yẽ bas burkĩnde. Inni ushiduka annahum ahrar kulluhum, bãng tɩ mam maanda fo kaseto tɩ b gill fãa lebga burkĩmba rũndã tɛka. Dãnda sẽn basa burkĩndã, yẽnd mosã na n yɩ sabab tɩ yel ning sẽn dag n be b sʋka yel-kãng mosã lʋɩ Wẽnd sak n loogr poore. Dãnde woto me yaa sẽn wilgdi sahabsã me sẽn dag n yɩ n yɛsd Wẽnnaam la b yɛsde alkiyom daara yella sẽn yaa to-to n pa ra tɩ yel tʋba tɩ Wẽnd taoor wa tɩg n yaa reeg n kɩse bãmb pa rat yẽ saba ye, bãmb dengd n vaaga fãa gill kɛpɩ. Kɩs ãn dũni zuka la b segd Wẽnnaam tɩ b yaa yɩlenga b kã tõog tɛka Wẽnna maan sõngre tẽn kẽngame. Aywa, dãnd tẽngã ka wa yiki aya 43 wa zug sẽn wa tɩ wãn sak loogr poore ko tã Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõda yel-sõmde wẽnna leb n gʋd n taase. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.